Paj Huam muaj lub npe tias mob peb caug noj tag, kho kho lub siab no na. Ntuj yog Hmoob puas kho nej siab, cas muab tsiab peb caug noj tag. Me Paj Daj Paj Dawb qhuav zaws, yus niam laus mus lawm ib vuag. Ua cas luag niam muaj tus hlub, luag niaj hnub sib yuav zom zaws, ua rhwb rhaws mus lawm tiag lawm. Cov kawm ntawv los mus kawm toj, cov muaj txoj hauj lwm khov kho, niam tig hlo mus ua lawm thiab. Neeg toj siab zoo li yus no, cas yuav kho lub siab kuj khuav. Me nplooj qhuav zig pauv roob hav, tig rov hlav tawg paj nra paug. Caij ntuj tsaug twb rais mus ua, caij ntuj qhua kho siab li zij. Muab ib cim peb caug noj dhau, nrhiav tsis tau tus hlub li tiag. Cas ib pliag zoo npau suav xwb, tseem siv twb tsis tau txaus siab, twb muab tsiab peb caug xaus lawm. Lub sij hawm dhau lawm zuj zus, yuav rov mus ua daim me teb, mus ua peb tej teb quav poj, nthua quav nroj, luaj me teb dib, npaj mus pib luaj qoob luaj loo. Ib lub xyoo twb dhau lawm os, tig rov los ua noj ua haus nrog tej laus leg lub luag qoob. Ntuj yog Hmoob kho siab dhau lawm, cas yuav txawm nyob rau toj siab, muab paj tsiab peb caug noj dua, rov los ua daim teb daim liaj, yus ces thiaj kho siab ua luaj. Ncig rov tuaj txog tej yam kab, me paj hmab paj ntoos nra iab, tawg tau tshiab sib cab zwb zaws, paj tauj txhawv puv toj puv hav, txhua yam tsav phaj los tawg txhij. Cas ib sij ib lub sij hawm kho siab heev lawm mog ib tsoom Hmoob es. Thaum kawg no thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus los mloog kuv zaj paj huam no thiab, txawm hais tias kuv ho hais qhov twg tsis tau zoo mloog li cas no los nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus ho pab sau ntaub sau ntawv tuaj qhia hais tias qhov no ua tsis tau raug li cas no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia thiab, yog rau qhov tias ua paj huam ua nkauj los kuv kuj yog ib tug neeg nyiam kawg nkaus nyuam qhuav xyaum thiab xwb. Ua tsaug ntau.